tugas di dalam kurung kan. Ini di bawah ini ada 3 saudara ayahanda dan sanak ayahanda Rasulullah, 2 laki-laki 1 perempuan. Nah itu sudah semalam kan? Hamzah, Abbas dan Sofiyah, dan 4 sahabat radhiyallahu anhu. Nah di sini kita bahas. Jadi ada 4 sahabat Rasulullah radhiyallahu anhu. Nomor 1 Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Utsman, dan Sayyiduna Ali. Sebenarnya sahabat Nabi itu banyak, cuma nang ditulis ini 4. Nah ini nang paling hebat di antara nang hebat, nang paling hebat di antara nang hebat. Jadi sahabat Nabi itu hebat-hebat seberataan. Ashabi kan nujum, Nabi bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabatku tuh ya Nabi seperti bintang. Bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Dengan siapapun engkau meminta petunjuk, belajar, maka engkau pasti mendapat petunjuk. Siapapun yang ikam ikuti, bi ayyihi muqtadaitum, siapapun yang ikam ikuti, ihtadaitum, pasti kamu mendapat petunjuk. Nah itu sahabat Nabi. Jadi jangankan sahabat Nabi, murid Syekh Salman Al-Madani jeung wali-wali sebenarnya, apalagi sahabat Nabi itu ya murid Nabi ngaranna tah. Nah itu. Sedangkan Nabi adalah guru nang sukses. Seberataan sahabat Nabi itu hebat-hebat seberataan. Untuk kita meyakini. Ini biasanya nang 4 ngaran sahabat ini waktu bulan puasa tadi sampai Al-Khalifatul Awwal, ya itu dah. Sayyiduna Abu Bakar ini Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, rasa keingatan bulan puasa. Ingat apa? Ingat pulihkan ya Allah. Nah, jadi ada juga betapa biasa Al-Khalifatul Awwal kajian atau Al-Khalifatul Ula. Nah, itu dah. Ini ada namanya nyambat Al-Khalifatul Awwal atau Al-Khalifatul Ula, sama aja sebenarnya. Ya lah, Al-Khalifatul Awwal bujur jua, Al-Khalifatul Ula bujur jua. Cuma bila Al-Khalifatul Awwal berarti kena nang kedua Al-Khalifatul Sani, mujakan sebenarnya. Al-Khalifatul Salis, Al-Khalifatul Rabi'. Tapi bilanya di awalnya Al-Khalifatul Ula, berarti nang nomor 2 Al-Khalifatul Saniyah, Al-Khalifatul Salisah, Al-Khalifatul Rabi'ah. Nah itu jadi bujur aja adalah nang kada bujur itu nang sembahyang tarawih. Nah kemudian ulang. Nomor 1 Abu Bakar, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Ngaran Sidin, jadi Abu Bakar itu adalah kunyah. Kunyah itu jadi kita gelar lah. Di dalam Mutamimah itu maksud dirat bi abin wa ummin, kalimah nang diawali dengan kalimah abu, nama nang diawali dengan abu atau ummu. Nah itu adalah kunyah. Nah jadi Abu Bakar itu kunyah. Nah itu dah. Ngaran Sidin adalah Abdullah. Nah itu ngaran Sidin. Adapun gelar Sidin lakop ngarannya. Jadi dalam bahasa Arab itu ada ngarannya isim, ada ngarannya kunyah, ada ngarannya lakop. Isimnya Abdullah, kunyahnya Abu Bakar, lakopnya adalah Al-Atiq. Al-Atiq itu kita orang yang dimerdekakan daripada api neraka. Kenapa? Karena Nabi pernah berujar, ujar Nabi, barang siapa menghendaki memandang man arada ayyanzura ila atikin minan nar, barang siapa yang Nabi menghendaki memandang kepada orang yang dilepaskan daripada api neraka, fal yanzur ila Abi Bakar, maka hendaklah pandang kepada Abu Bakar. Artinya
Mulikam adalah hendak melihat orang nang lepas daripada api neraka tuh lihati Sayyidina Abu Bakar tah. Nah, berarti si din ini adalah bergelar al-atiq. Kenapa orang nang dimerdekakan? Siapa nang memerdekakan? Yaitu Rasulullah. Di dalam kitab itu yang ada ngarannya menyampalang sedikit adalah ada Baitullah itu yang bisa disebut dengan Baitul Atiq. Nah, Baitullah itu bisa disebut dengan Baitul Atiq. Baitul Atiq itu apa kan? Rumah nang dilepaskan. Jadi Atiq itu adalah lain itik, lain adalah Atiq itu rumah nang dilepaskan. Dilepasakan apa? Baitullah itu dilepasakan daripada tufan. Tufan itu banjir besar dia nang di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Nah itu kan. Jadi banjirnya kayak apa aja? Waktu itu kan nang di zaman Nabi Nuh lah, itu Baitullah kada kena. Artinya nang dihiganya tuh banyu dalam benar. Baitullahnya kada bebanyu. Nah kayak itu teh Baitul Atiq ngarannya kan. Nah sidin Sayyidina Abu Bakar ini bisi abah. Ngaran abah sidin adalah Abu Uhafah. Ngaran abah sidin lah. Nah bilanya dijelas dengan Abu tadi berarti kunyah kan lah. Nah ngaran sidin siapa ngaran abah sidin lah? Yaitu Utsman. Cuma berapa banyak orang yang terkenal gelar daripada ngaran? Banyak tak? Imamul Haramain. Padahal tuh gelar aja sebenarnya kadang ngaran sidin. Nah itu nah. Banyak tuh di kampung-kampung kita lah. Terkadang terkenal gelar daripada ngaran. Ulun ada bisi kawan pian di asrama atau dulu. Ulun kada tahu ngarannya, cuma gelarnya tahu. Kenapa gelarnya Avatar? Itu kan karena di Hondanya itu dulu nih lah ada poster Avatar dulu. Ya Allah bunuh dulu ada apa-apa kan di sini ada panah nih ya Allah. Jadi di galeri bukuannya Avatar. Ngarannya sampai ini lo nggak tahu. Tak apa ngarannya terkenal gelar daripada ngaran sama Abu Bakar. Orang banyak kada tahu kan Abu Bakar itu adalah Abdullah. Abu Bakar bin Abu Quhafah. Abu Quhafah itu banyak kada tahu juga orang. Padahal ngaran sini adalah Utsman tadi. Nah itu. Adapun keutamaan Abu Bakar nomor 1 jelas sudah kita ketahui bahwa Sayyidina Abu Bakar ini adalah mertuanya Rasulullah. Itu tah mintuhanya Rasulullah. Kawan diolah mintuha lah. Ya lah kawan diolah mintuha. Nah itu tah. Padahal asalnya kawan sekalinya jadi mintuha seorang sekalinya lah. Makanya Sayyidina Abu Bakar ini yang diisi anak sidin diantaranya sayang pang seberata antara lawan anak. Sayang lawan Sayyidatuna Asma. Ada ngaran anak sidin Asma ngarannya. Sayang lawan Sayyidina Abdurrahman. Ada ngaran anak sidin Abdurrahman. Cuma diantara anak sidin nang paling disayangi, artinya mun paling itu berarti sayang juga nang lain. Cuma paling disayangi adalah Siti Aisyah. Kenapa? Karena Siti Aisyah ini adalah istrinya Rasulullah. Nah itu kan. Itu nomor 1. Keistimewaan sidin mertuanya Rasulullah, mintuhannya Rasulullah. Nah itu. Nomor 2, Sayyidina Abu Bakar itu adalah kawan Rasulullah di guha. Guha apa semalam ya? Gua Sur kah? Ya Allah, Jabal Sur, Gua Sur. 3 hari 3 malam Sayyidina Abu Bakar bersama Rasulullah di dalam gua. Sudah kita kesana nonton dosa lagi kita boleh kira. Jadi kesahabatan Abu Bakar dengan Rasulullah itu disaksikan oleh Al-Quran. Al-Quran yang memadahkan bahwa Sayyidina Abu Bakar itu adalah sahabatnya Rasulullah. Apa aja ada tak? Idh qala li sahib apa aja idhuma fil ghar aja tak ada tak? Idhuma fil ghar ketika keduanya berada di gor. Gor itu goha sur. Nah, itu. Jadi Al-Quran yang menyaksikan, Al-Quran yang memadahkan. Itu nomor 2. Nomor 3 ulang. Di antara kehebatan Abu Bakar yaitu adalah kawan sarantang saruntung Rasulullah. Jadi sebelum jadi nabi sampai jadi nabi itu berkawan lawan Rasulullah.
Ya jauh Sayyidina Abu Bakar apa? Aku kada pernah mendengar Muhammad itu berdusta. Mulai belum jadi nabi sampai jadi nabi. Sebelum jadi nabi aja kada pernah berdusta, apalagi diutus menjadi nabi makinnya. Nah itu kan. Jadi kawan sarantang saruntung aja kita nih. Apa bahasa wahininya? Besti ini orang bestinya Rasulullah nih lah, kawan sarantang saruntung, oh besti jadi orang. Jadi otang menjadinya berarti kan besti itu berarti orang menagih aja lagi ke otang lawan kawannya. Sampai ngaran kawan sarantang sarut dong, sampai kubur Sayyidina Abu Bakar aja kan betata ya lawan kubur Rasulullah kan. Nah, mudahan kita kesana sabaratan ziarah ke makam Rasulullah, ke makam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq betata ya, sarantang saruntung bujur marahnya. Umur juga yang sama, Rasulullah umur 63 tahun, Sayyidina Abu Bakar pun umur 63 tahun, tapi memang tatuhar Rasulullah lah, tatuhar Rasulullah, tetapi Rasulullah wafat di umur 63 tahun. Nah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pun wafat di umur 63 tahun juga. Nah itu makanya setelah wafat Rasulullah, lalu Sayyidina Abu Bakar itu menjabat sekitar 2 tahun berapa itu meninggal saja. Nah kemudian ulama dan bisa juga digelar dengan As-Siddiq tadi Al-Atiq lah, Al-Atiq bisa juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah As-Siddiq paling terkenal kita nih daripada Al-Atiq. Siddiq itu artinya jadi ada sodik, ada sodok, ada siddiq. Ulang nih lah bahasa Arab lah. Ada sodik, ada sodok, ada siddiq. Nah itu tuh beda dah. Sodik orang nang benar ucapan itu sodik ngarannya orang nang benar. Bilanya sodok orang nang benar perkataan dan gawian. Jadi sodok itu fil aqwal wal af'al. Adapun sodik itu fil aqwal aja pada perkataan aja. Adapun sodok itu fil aqwal wal af'al. Adapun siddiq itu benarnya perkataan, perbuatan dan ahwalnya pun benar juga. Jadi fil aqwal wal af'al wal ahwal. Nah itu siddiq. Nah itu. Iya, waktu itu kan waktu Isra Mi'raj kan Abu Jahal pakai lawan Abu Bakar. Mujar Abu Jahal Abu Bakar. Nya tahu Pak Abu Jahal bahwa Abu Bakar ini kawannya Rasulullah. Jadi model di papanderi supaya jangan ketujuh lawan Rasulullah itu kan. Jadi ujar Abu Jahal Abu Bakar. Bilanya ada nih lah orang berucap mulai Mekah ke Masjidil Aqsa perjalanan dalam 1 malam, percayalah ikam Abu Bakar. Kasih Isra Mi'rajnya Rasulullah kan berjalan dah minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, percayalah ikam Abu Bakar. Ujar Abu Bakar, bah kada percaya, dusta orang tak. Ujar Sayyidina Abu Bakar. Nah aja Abu Jahal masuk perangkap sudah nih. Langsung aja terkena tak, ikam kada percaya kalau tuh nah kawan ikam tuh nah Muhammad malam tadi berucap, napa jar Isra Mi'raj minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, berjalan mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ujar Abu Bakar, amun nang berucap itu Muhammad, aku percaya 100%. Nah dia Abu Jahal ngomong nyawani orang, maka tadi pada ada, tapi nang berucap adalah Rasulullah. Nabi Muhammad nang berucap ujar Abu Bakar, amun nang berucap Muhammad, jangankan sampai Masjidil Aqsa, sampai ke langit aja kan aku percaya. Artinya dasar Rasulullah itu kada pernah berdusta. Nah itu dah. Sebenarnya biarlah bubuhan Abu Jahal itu percaya lawan Nabi sebenarnya. Buktinya apa? Apa ngarannya ketika berlayar itu menitipakan harta bukan lawan anak, bukan lawan bini. Itu bubuhan Arab Makkah diantaranya Abu Jahal menitipakan harta itu lawan Rasulullah sebenarnya. Jadi orang bubuhan Abu Jahal dan lain-lainnya memang kada percaya lawan Nabi, kada beriman lawan Nabi tak, kada beriman lawan Nabi bukan kada percaya, tapi karena ada hiri dan ki benar ya, itu tak. Amun aku ya Abu Jahal beriman lawan Muhammad, timbulkan anak buahku kada lagi, timbulkan anak buahku tunduk lawan Muhammad, akhirnya aku kada dihiraninya lagi.
Ya nang Abu Jahal tuh kan kada hendak beriman lawan Nabi Muhammad, bukan kada percaya kada. Memang percaya, bahkan gelarnya aja Nabi Muhammad apa yuk Al-Amin kan? Al-Amin, orang nang dipercaya. Tadi Antal Amin, Antal Amin, Antal Amin. Orang nang dipercaya, gelarnya aja Al-Amin. Nah kemudian ulang apa lagi nya? Itu nomor satu dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang terakhir Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu adalah khalifahnya Rasulullah. Waktu Nabi Garing sudah sama turun ceritakan adalah waktu Nabi Garing nang disuruh jadi imam adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Artinya berarti nang menjadi khalifah nang menjadi khalifah Rasulullah adalah Abu Bakar As-Siddiq seperti kita. Nang kedua bulan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Bisa juga digelar dengan Umar Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Jadi jelguru dulu tapi ya. Bilanya nih pondokan kedua sama nih. Anda guring tuh ditindihi jin. Ya orang model guring tuh ditindihi jin gitu kan teman-teman tindihi jin, makanya ditindihi jin tuh pada kau behina. Kuriak rasa tuh kuriak padahal kawan hingga kan mendengar. Nah itu tah. Yang sambil dilawan bacaan Allahu Akbar model kayak itu lah ditindihi jin. Setiap malam enggak ditindihi jin? Atau setiap malam enggak mandi junub terus ya orang sama lah. Sudah juga bakal lambo, sudah juga makin ditindihinya bakal lambo. Maka ujar guru tuh tulisi Umar Al-Faruq di kelambunya situ kan. Kiri di atas tulisi Umar Al-Faruq, di kanan tulisi Umar Al-Faruq, di kiri tulisi Umar Al-Faruq. Jangan ditilam. Kamu ditilam tuh tindihi ya lah. Nah jadi di kanan, di kiri, di atas. Umbah itu aja kada mau, insya Allah kada mau lagi nang ditindihi jin tadi. Nya takutan iblis tuh lawan Umar Al-Faruq. Kenapa? Karena bilanya Sayyidina Umar itu berjalan di satu gang. Ini misalnya awal gang, di sini iblis, itu wani beliung iblis. Wani beliung artinya kada hendak berdapat lawan Sayyidina Umar. Nang takutan iblis kayak itu. Model kayak Syekh Abdul Qadir Jailani juga ya. Jin berjanji lawan Syekh Abdul Qadir Jailani kada mengganggu orang yang ada di Baghdad. Nah itu biasanya. Nah kemudian ulang waktu berislamnya Sayyidina Umar bin Khattab, waktu berislam presiden itu Jibril turun memadahkan istabsyara ahlus sama jadi iblis itu Jibril bergembira oleh penduduk langit dengan Islamnya Umar. Ya Rasulullah itu yang berdoa Allahumma a'izzal Islam ya Nabi, ya Allah muliakan Islam dengan dua Umar. Dengan dua Umar Nabi itu berdoa muliakan Islam dengan dua Umar. Kenapa? Karena dua Umar ini jagau. Bilanya ada nang Islam ini jagau, otomatis nyaman. Bilanya ada pengajian, ada nang menghantam nih turunatan nang jagau ini ya Allah. Nah itu kan. Jadi kedua dia orang mengganggu. Siapa nang dua Umar tadi? Nomor satu Ammar bin Hisham. Ammar bin Hisham itu ya Abu Jahal. Jadi Abu Jahal ini jago sebenarnya ganal belum awak. Nomor dua adalah Umar bin Khattab. Ternyata nang masuk Islam adalah Umar bin Khattab. Abu Jahal kan masuk Islam. Pada Nabi berdoa Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Ya Allah muliakan Islam itu dengan dua Umar atau kama qala Rasulullah. Tapi ternyata nang Islam adalah Umar bin Khattab. Ya banyaknya tapi ujar guru bang lah. Kenapa jadi kenapa jadi Ammar bin Hisham atau Abu Jahal? Asalnya Abu Jahal tuh gelar Abu Jahal tuh bukan Abu Jahal. Asalnya Abul Hakam. Abah nang bijaksana. Tapi gara-gara melawan Nabi ya Abu Jahal. Abah nang bongol. Mereka kan jahil itu kan bongol. Asalnya Abul Hakam. Tapi udah melawan Nabi, kada percaya lawan Nabi, ya ngarannya Abu Jahal ngarannya adalah. Kenapa jadi Abu Jahal kada beriman?
karena kisahnya kan Abu Jahal tuh ketujuannya bila duduk engganan kayak ini nah. Apa ngaranya nih yuk? Bepanca nah. Bepanca apalagi sambil mendengar khutbah ya Allah kayak ini pulang tangan mau makan dosa guring tak? Nah bepanca kayak ini nah setuju ya. Iya nah akhirnya kada ada iman biasanya. Ujar guru karena jadi ketika Sayyidina Umar masuk Islam itu penduduk langit kan pengaruhnya tuh heforia apa pengaruhnya adalah apa ngarannya bergembira seberataan. Kenapa? Nih Sayyidina Umar masuk Islam. Nah, itu. Sebelumnya Nabi itu dakwah selama 5 tahun. Jadi Nabi itu dakwah 5 tahun tuh ikhfa'an tuh di bahasa kitanya sembunyi-sembunyi 5 tahun Nabi dakwah sembunyi-sembunyi kan ada gampangan 5 tahun menang sebulan 2 bulan ya satu umat ini 5 tahun Nabi nang rumah ke rumah ya nang diantara dakwah Nabi tuh di rumah Darul Arqam ngaran ampun rumah tuh Arqam ya disebut dengan Darul Arqam ngarannya rumahnya si Arqam di situ kan Nabi pengajian dakwah kurang berlima, berenam, betujuh, pada nang langsung nang banyak nang kayak nang zaman sesudah nang jaya-jayanya ada itu mulai berlima, berenam, betujuh, mulai dari 1, 20 awal-awal nang beriman adalah Sayyidah Khadijah daripada perempuan, awal nang beriman daripada laki-laki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kan kayak itu tak dari kananakan Sayyidina Ali tunggal-ikungan ya sampai berlima, berenam bahkan biasanya setelah 5 tahun Nabi dakwah secara sembunyi-sembunyi itu nang beriman 40 lelakian 11 beginian kan itu dia sebenarnya. Nah tapi ketika Fathul Makkah ya nang idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja manusia itu berbondong-bondong masuk Islam tapi setelah perjuangan saikom, berdua, berlima, berenam, bertujuh sampai 40 setelah 5 tahun lah sampai 40 sampai 40 lelakian 11 beginian tapi setelah masuk Islamnya Sayyidina Umar nah disitulah dimulai dakwah itu idhar itu di kita apa yuk terang-terangan nah itu tak kenapa ada yang jaga sudah penting juga kita ini ada diisi japuk pengaruhnya tak memang kurang kuat jago otot japuk karena jago pukul ya Allah itu tak ini bilanya sekali tampar rabah pengaruhnya japuk pengaruhnya ya Allah itu tak bilanya jago itu japuk pengaruhnya jago pukul perlu juga ya Allah itu tak kenapa ini bila ada nama yang batin ini yang nang turunnya nah itu tak kan ya ujar kakawanan ulun kenapa ulun ke kemana-mana sorangan aja jarang membawai santri ulun tergenal ulun awak pada santri ya nah akhirnya ulun mungkin dikit santri ya Allah ya tak seharusnya nang jadi pengawal ini lebih gana daripada nang dikawal ada ini nang dikawal halus ya apa ngarannya apa nang mengawal halus daripada nang dikawal jadi ya tak usah nggak perlu ya itu tak nah, jadi perlu juga ada nang japuk ini nang orang yang kenal itu adalah badannya kenal dia lah. Nah setelah itu ya nang 8 tahun itu yang idhar namanya dakwah Nabi itu 8 tahun idhar secara terang-terangan berarti 5 tambah 8 berapa? 13 ya lah 13 tahun ya nah, Nabi itu dakwah 13 apa 10 tahun di Mekah 13 tahun di salah 13 tahun di Mekah itu adalah paling 13 tahun di Mekah 10 tahun di Madinah nah, itu jadi 5 tahun pertama tuh sembunyi-sembunyi kan 5, 6 nang belajarin Nabi nah ini jadi lawan nang santri nang disuruh mengajar ternyata misalnya ada murid berdua, bertiga ya Allah atau dalam satu kelompok berlima kada papanya Nabi pun kayak itu juga bahari nah, itu telah jangan nang hendak supaya viral ya Allah jangan itu di dalam kitab Bidayatul Hidayah namanya di langit ke-7 itu ada namanya Shahibul Dzikir bilanya ada orang beramal hendak minta
supaya disebut-sebut orang, dakwah supaya disebut-sebut orang. Nah itu karena dihamputakan kada lulus di langit nan ketujuh. Kayak itu ada ngarannya sahibul dzikir ngarannya kan. Jadi berdua kah bertiga kah dalam satu kelompok, misalnya harinya hujan, orangnya berlima asalnya nih, sekalinya bertiga nang kadeda karena hujan harinya, tinggal berdua aja lagi. Pian kekurangan anu kita liburannya jangan ya dah. Tapi mudahan istiqomah berdua kah seikung kah ya Allah kita. Lagi awal-awal pian lagi awal-awal belum ada pondok, masih ada TPQ ya, TPA bisa juga. Itu bisa ulun berhadapan sengel pengarangnya lah. Murid seikung, ulun di sini jangan inya keluar jaga era, ulun tinggalkannya ya Allah. Kamu bisa nang sengel kan? Sengel kan harusnya taruh kedua kan? Sengel itu kedua lah. Nah ya ini itu dah ya Allah. Barang aja sudah. Jadi sudah ta'alami aja nang berduaan tuh sudah ta'alami. Iya guru apa? Ini ada model satu pondok itu pian bilanya anu naik kitab kah tah. Jadi bila kada lulus tinggal jadi sisa seikung aja lagi. Nah asalnya barangkali orang ber-10 kitab ini kada lulus tinggal berlima, naik pulang kitab ini kada lulus tinggal pulang bertiga, naik pulang soalnya kada lulus pulang berdua tinggal satu. Jadi ujar murid ini model piramid ya nggak itu kan. Nah piramid ya di bawah ganal naik ke atas kenapa yuk beluncuk akhirnya ya kalau kita sering itu pasti ada no patipai itu pasti ada kayak barasio ya mama break bani ya Allah. Jadi ada nang jadi hampa, ada nang jadi baras. Nah nang keluarnya itu jadi baras seberataan ya Allah. Artinya kalau dimakan orang seberataan nang keluar pondoknya nih tamat keluar pondok itu jadi baras seberataan. Kalau dimakan, cuma baras ini pak macam-macam juga kan. Ada baras dolok ya Allah bisa juga itu, nah ada baras siam bisa juga. Nang mana ampe itu tuh apa hampa kan ngarannya adalah hampa ngarannya kan. Nah jadi tinggal saikung guru jakanya pengguru kawan nang berduaan itu nah dinaikakan nyaman bertiga. Adi guru itu berduaan aja ulun lawan pian aja, musia ulun garing, musia ulun kawese. Iya ampian mahadani ya. Ujar gurunya apa? Jangankan saikung ikam datang ke sini sapanggal kan kula jari jangankan banyak saikung kan kula jari di sini asal jangan sepanggal aja. Mun sepanggal itu berarti ngarannya kuyang ngarannya nih lah. Gitu lah. Sepanggal atau kuyang kepalanya aja ada ya Allah. Sepanggal ngarannya dah. Nah itu jangankan orang berdua bertiga di sini saikung kan kula jari asal jangan sepanggal aja gitu. Sepanggal. Oh kada nyaman kopi harus ada susunya. Nah tukar pulang ya Allah. Nah tukar pulang. Barang aja susu cap jangkau, cap jangkau, ya barang aja adalah. Nah itu ngarannya apa Usmannya ngarannya kan. Kopi itu ya al-qahwah syurbul auliya. Kopi itu adalah minuman wali. Kenapa? Karena kopi itu bilanya kita minum itu kadang ngantuk. Karena wali-wali itu tengah malam berjaga minum kopi supaya jangan ngantuk. Nah itu makanya kopi itu minuman aulia. Itu kehebatan kopi kan jangankan meminum melihat orang mengolah kopi kan kadang ngantuk. Ya itu adalah jangankan meminum kopi mengolah orang melihat orang mengolah kopi kan kadang guring gitu kan. Mbah melihat kayak pandang guring adalah. Nah itu hebatnya kopi kan. Jadi ada Abu Bakar nama nasihat. Kemudian penasehat salah kita di pondok sama saja. Ada Abu Bakarnya nang jadi penasehat, ada Sayyidina Utsmannya nang duitnya, ada Sayyidina Umarnya ulang nang jagaunya bah. Nah itu kan nang jagaunya, ada Sayyidina Ali. Itu jadi di antara keistimewaan kopi tah. Cuma sayangnya nih hubungan santri ini lebih sayang lawan pian daripada lawan ulun. Ulun kadida kopi nah ya Allah. Nah ya kan bilang dia gurunya harus kopian jadi ya Allah. Nah itu beberapa kali sudah disinggung-singgung pada kopi lalu nah ya Allah. Ini lebih sayang lawan pian ya daripada lawan guruannya ya Allah. Nah itu kan kada apa-apa yang penting jamaahnya itu adalah biar gurunya kada apa-apa itu kan biar gurunya pesan minum kopi yang penting jamaahnya dimuliakan gitu kan. Nah jadi istimewanya kopi itu kan nomor satu dia menguatkan jantung.
jantung tuh kuat. Makanya bagi orang yang merokok itu banyak minum kopi, itu adalah menguatkan jantungnya. Ada apakah wallahu alam tak? Yang kedua pulang mencerdaskan akal. Al-qahwa tuzakkil aqla, jadi dalam kitab-kitab bermula kopi itu mencerdaskan akal. Bahkan pian kananakan kau minum kopi langsung betuha. Kenapa bahasa semat di sini lagi? Ada di gampangan langsung betuha saja napa bahasa semat di sini nah. Apa bakas anunya tuh pang pengarahnya nih. Deladaknya lah ya Allah. Kawan menyurungi kada bahaduk. Ya ada di asrama ya, ada di asrama. Jadi orang berlima sambil pakai sahan lah. Nah itu sambil pakai sahan secangkir kopi. Nang kawan ini pulang kopi itu kada digulainya, diuyahinya. Nah diuyahinya macam-macam ngaran kadida TV itu lalu kawan nang jadi sasaran hiburan nih lah. Nah, itu tuh. Ada nang kawan sudah menggantung kelambu yang dimasukinya bakan tuh dalam kelambu kawan lah ya pakai sange. Nah membela mana kelakuan nih. Nah, macam-macam. Jadi nang belima tadi ya lah nang seikong menua dibanyakinya uyahnya. Akhirnya kan meminum nang pertama dan langsung pakijeta. Cuma ujian nang pertama tadi hendak kepada memasinnya, otomatis nang kedua ini kan meminum lagi. Jadi nang pertama tadi rasa kopinya menyembunyikan ya lah itu tuh meminum nang kedua pulang nang kedua diulangi jujur benar. Ajar masinnya aja ya, jangan ketiga kalau jadi lagi meminum dah ya. Kenapa nang ketiga ini, nang kedua ini ulangnya jujur benar ya, kenapa tadi nyiba dia mandinya, nang ketiga meminum ulang ya kan? Ya itu dah. Nomor 3 itu selamat daripada kanker. Kanker ini penyakit lah, pada nang kantong kering, ada ya lah. Penyakit ya kan? Selamat daripada penyakit kanker karena kopi. Jadi perlu juga kita minum kopi juga nih belajar gitu kan. Cuma yang bagus itu jadi kopi, tapi ulun pernah pian baca ceramah di Parak kebun kopi. Itulah orang berkebun kopi. Nah jadi ujar orang itu, namun kawajar sebelum pagi kan, sebelum minum kopi itu kita ada makan dulu barangnya, makan bumbili kah, ya, makan nasi kah. Artinya waktu kita minum kopi itu ujar kita nggak ujar juga orang itu jangan parut kosong. Artinya napa makan dulu tah, makan wadai kah barang aja, hanya minum kopi mereka. Nah kemudian ulang napa? Yang terakhir Sayyidina Umar itu kan bangkit daripada kubur, Rasulullah telah bangkit daripada kubur juga. Itu Sayyidina Abu Bakar di kanan, Rasulullah di tengah, Sayyidina Umar di kiri, mendekeng Rasulullah tangannya. Kemudian nomor 3 yaitu adalah Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu disebut dengan Dzun-Nurain, orang yang mempunyai 2 nur. Kenapa? Karena satu-satunya sahabat Nabi nang mengawini anak Rasulullah 2 ikung, yaitu adalah Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Nah itu dah 2, tapi kan bergabung malah meninggal dulu hanya kawin ulang. Jadi Nabi seandainya ada aku lagi bisi anak babinian ku kawin akan ulun Sayyidina Utsman. Nah jadi Sayyidina Utsman itu digelar dengan Dzun-Nurain, orang yang mempunyai 2 nur. Kawin lawan Ruqayyah. Ruqayyah itu digelar dengan anak Nabi digelar dengan Dzatul Hijratain. Jadi Sayyidina Utsman Dzun-Nurain kawin dengan Sayyidatuna Ruqayyah Dzatul Hijratain. Jadi Dzatul Hijratain kawin dengan Dzun-Nurain. Ya itu dah. Dzatul Hijratain itu kita orang yang pernah 2 kali berhijrah. Karena Ruqayyah anak Nabi itu pertama berhijrah ke Habasyah, yang kedua berhijrah ke Madinah. Nah itu kan. Nah di antara keistimewaan Sayyidina Utsman itu Nabi pernah ucap ya Nabi, siapa nang manafuk sumur raumah, atau salah, siapa nang manukari, itu kalau salah, siapa nang manukari sumur raumah ya Nabi, falahul jannah, maka baginya adalah surganya. Sumur raumah ini adalah sumur Yahudi. Jadi bilanya ada orang nukar nela, orang hendak minta banyu dijualinya kayak itu kan. Jadi bisi sumur arahnya raumah rum ya. Jadi ini ampun Yahudi. Jadi bilanya ada orang hendak mengambil banyu bayar. Nah jadi mulai bahari juga ada jual banyu nih lah.
Jadi bila ada orang anu ganyu bayar, ada orang ambil ganyu bayar. Ya jan Nabi siapa nang kawa manukari sumur raumah falahul jannah, maka inya surga. Ada nang mengadakan menabuk nih lah. Menabuk artinya manukari sama aja kan. Falahul jannah, maka inya surga jan Nabi. Lalu datang Sayyidina Utsman ditukari sih dia. Jadi Sayyidina Utsman kutukarinya nah. Ujar Yahudi, oh ada. Ini jadi mata pencaharian kami, ini mau dijual, apalagi gawian kami. Ada aja Sayyidina Utsman kutukari 20.000 dirham. Larang banget ini 20.000 dirham. Kadang menjual, karena ini gawian kami. Kadang aja Sayyidina Utsman kayak ini ya. Aku tukari 20.000 dirham sehari milikku sumur ini, sehari milik ikam. Jadi berjanji Yahudi, berarti aku untung nih. Kenapa yuk? Maka dapat 20.000 dirham, tetapi kepemilikan masih aja lagi. Artinya sehari ikam menjual banyu sehari sumur ini milik aku. Misalnya Senin milik aku, ikam jangan umpat campur. Hari Selasa milik ikam pulang, aku pada umpat campur. Ujar Yahudi, bah pintar aku nih Yahudi. Nah itu adalah Sayyidina Utsman ujar Yahudi nih lah, hakon kehakonan maka membayari 20.000 dirham, maka diberikan jatah gasan aku. Padahal sebenarnya Sayyidina Utsman memang pintar. Jadi waktu kepemilikan Sayyidina Utsman hari, ya siapa yang hendak ambil Jabainur Raumah tuh ambil aja gratis dan siap-siap gasan 2 hari. Nah ya siap-siap gasan 2 hari. Jadi misalnya hari Senin adalah hari Senin giliran Sayyidina Utsman. Jadi seberataan tapi ada gasan 2 hari tak? Iya nah hari Selasa bangkrut Yahudi ya Allah, kenapa kadieu menukar banyu? Urang persiapan gasan 2 hari ngaran banyu kan mau basi ya Allah, nasi kuning ya Allah. Nah itu adalah nasi kuning. Iya, nah akhirnya bangkrut ke Yahudihan. Pintarnya Sayyidina Utsman, jangannya kada itu politik kadanya, jangannya kada itu kan kada hakon jual, jangannya kada itu kada hakon jual, tapi ketika hakon maka itu ya nang dijual orang, ya nang ditukari oleh Sayyidina Utsman. Falahul jannah, Nabi maka ini dapat surga. Nah itu kan ada jual apa? Barang siapa Nabi mempersiapkan tentara Usrah di waktu perang Tabuk, kemarinnya adalah melawan Raja Herakles itu ya, Herakles, maka baginya surga. Ya Sayyidina Utsman dia menyiapkan kudanya, menyiapkan persenjataannya, baju rantainya disiapkan sini sebenarnya. Nah artinya Nabi janji surga daripada Rasulullah. Nah terakhir dikit lagi yaitu Sayyidina Ali sebagai tuntung nih. Nah itu adalah sebagai tuntung. Karena bisa berkisah tentang cucu Rasulullah pulang kena Hasan dan Husain. Karena kalau bercerita entah anak Rasulullah kadang karena tak selanjutnya lah anak Rasulullah, itu hanya cucu Rasulullah. Selesai yang sudah kisah-kisah Rasulullah kan. Nah yang terakhir tentang Sayyidina Ali itu gelar sidin karramallahu wajah al-khalifatur rabi' Sayyiduna Amirul Mukminin Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Ya kalah ya kata. Nah sekaingatan bulan puasa nih. Fadlan minallahi wa nikmah ya Allah ya maghfiratan wa rahmah ya tawwab ya wasi'al maghfirah ya arhamar rahimin. Fadlan pondokan jual es. Nah karramallahu wajhah. Kenapa jadi karramallahu wajhah? Nang lain radhiyallahu anhu, nang lain radhiyallahu anhu. Adapun Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mudah-mudahan Allah memuliakan muhasidin. Kenapa? Karena sidin kada pernah menyembah berhala. Mulai lagi halus karena tadi awal-awal orang nang beriman dari kananakan adalah Ali bin Abi Thalib. Jadi mulai lagi halus ini kada pernah menyembah berhala. Ya nang karramallahu wajhah. Mudah-mudahan Allah memuliakan muhasidin. Nah kayak itu. Karena muha ini kada pernah dibawa untuk menyembah berhala. Tapi ada juga madahakan kenapa jadi digelar dengan karramallahu wajhah? Karena si ginjal kada pernah mata ini melihat kemaluan. Kayak itu tah. Namun kita terkadang 5 kali sehari melihat itu. Ampun siapa dua kali ini juga ya Allah. Itu adalah urut saya muntah.
Nah, adapun Sayyidina Ali itu kada pernah melihat kemaluan. Bahkan sampai-sampai tangan si binja kada pernah menyentuh kemaluan tangan kanan. Tangan kanan sini kada pernah. Kenapa? Karena tangan kanan ini bakas bersalaman dengan Rasulullah. Aku kada hendak tangan ini tangan yang sudah mulia, kada hendak dijadikan gasan beristinja. Nah itu kan, itu Sayyidina Ali itu luar biasa dia. Karramallahu wajhah, kada melihat kemaluan banyak. Nah, yang terakhir kisah Sayyidina Ali, di antara kehebatan Sidin dan kepintaran Sidin, kecerdasan Sidin, itu Sayyidina Umar pernah ucap lawan Hajarul Aswad. Jakahnya bahasa modernnya ini lah, kada tahu persis perkataan Sidin adalah jakahnya kada Rasulullah Hajarul Aswad aku kada mencium lawan ikam, jahnya kada Nabi nang mencium kok kada mencium. Ikam ini kada memudorotakan, ikam kada memanfaatkan. Ujar Sayyidina Umar. Jakahnya kada Rasulullah nang minum mencium, aku kada mencium. Cuma berhubung Rasulullah nang mencium makanya aku mencium juga. Padahal ikam ini kada memudorotakan, kada memberi manfaat juga. Mendengar perkataan itu pian, mendengar perkataan nang Sayyidina Umar tadi, ujar Sayyidina Ali, wahai Umar, aku pernah mendengar Rasulullah itu bersabda, barang siapa istilam dengan Hajarul Aswad, dan kita nih pernah istilam, inilah mencium bisa atau bila kada mencium apa yuk. Nah dari kejauhan, Bismillah Allahu Akbar, kan gitu adalah. Nah pengarangnya tuh baikis, ya lah. Baik, lambai, ya, baik itu kan lambai nih ya. Nah, kis itu apa? Ciumnya ada kis bay, ya lah, apa? Lambai kan kayak gitu dah. Itulah laki lomba binian biasanya. Nah, jangan malambai, cium dulu hajar malambai. Ada lawan Hajar Aswad itu lambai dulu, Bismillah Allahu Akbar. Nah, kayak itu dah. Barang siapa istilam dengan Hajar Aswad, amun kawat tuh memang mencium bang. Cuma aja nanti la dororo wala diroro, jangan memudorotakan dan jangan dimudorotakan. Artinya bilanya kita mudorot berdosa juga pulang kita mencium Hajar Aswad nih kasak-kasak sehingga seorang ketinggi orang. Nah itu berdosa juga pulang kita nang mudorot. Artinya mengkawat ya alhamdulillahnya ada nang Allah Ta'ala mudahkan tuh kan ada. Nah Allah Ta'ala ini mudahkan tadi, entah ini bertawassul lawan Nabi Ibrahim, bertawassul lawan Rasulullah, lawan para wali-wali yang mencium tuh. Bukan mengandalkan kekuatannya, banyak yang caranya tuh. Banyak orang-orang yang apa dimudahkan Tuhan tuh. Nah awak harus saja, cuma waktu sidin hendak parah, orang model ada nang tajungkang barangkali kan, orang tajungkang tabuka. Ya masih masuk mendusur masuk sidin ya Pak. Nah umbah sidin masuk mendusur hanya pulang apa? Berapa pulang dimudahkan Tuhan. Ada juga nang awak ganal, saya kan kalau mencium ada juga. Nah kayak itu kan. Jadi mencium Hajar Aswad itu jangan sampai kita mudorot. Nah itu tadinya terkadang kita nih kayak apa kan yang penting kecium aja. Kenapa? Ya karena datang umroh ditakoni orang mencium Hajar Aswad. Nah itu tadi pun kadang mencium kan ngalih kan pakai sah. Wah sayangnya ikan pada mencium Hajar Aswad, makanya wah ibu mati yang mencium Hajar Aswad adalah. Nah padahal Nabi jangan memudorotakan orang. Ya ada juga kan pakai sakit aja ada gempangan ikan biar waktu mencium Hajar Aswad, Arab pinta palanting biar mau ada gempangan. Beragak inilah Arab pinta palanting biar kusikut ya walau ada gempangan. Nah ini ngarannya memudorotakan orang, ngarannya ada baik juga kita nih lah. Nah jadi jangan memudorotakan orang, jangan dimudorotakan. Nah itu jangan dimudorotakan. Cuman yang nyamannya itu bersasar, bersasar di mana ngarannya nih? Di Higa Baitullah sasar, langsung aja lagi telah ke bawah. Nah mendengar Sayyidina Ali, jadi ujar Sayyidina Umar, aku pernah mendengar Rasulullah barang siapa istilam maka barang siapa istilam dengan Hajar Aswad maka inya kena memberi syafaat. Apa itu? Barang siapa istilam dengan Hajar Aswad maka inya kena memberi syafaat. Berarti Sayyidina Umar Hajar Aswad itu memberi manfaat dan memberi mudarat. Di mana manfaatnya yuk? Bilanya kita mencium Hajar Aswad, manfaat ada. Kenapa? Kita dapat syafaatnya karena dan memberi mudarat juga. Kenapa? Yuk, kalau kan kami Hajar Aswad tangkap Arab bener ya kan? Itu adalah artinya memberi manfaat dan memberi
mudorot. Nah itu ada gampangan pen ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Aja Nabi aku adalah kotanya ilmu, Sayyidina Ali itu adalah pintunya. Ya si nomor apa aku bersyukur. Nah si nomor belum ditagur nih, tapi sidin walaupun keras tapi ketika ditagur juga sidin artinya menerima kebenaran. Artinya tanda sidin untuk ada sombong adalah aku di sini bersyukur hidup di masa ikan. Alias aku bersyukur hidup di masa nang di masa itu ada ikan. Nah, itu artinya berterima kasih tak aku ditagurakan. Nah, itu nanti kasih lagi. Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ada berkahnya, mudah-mudahan kita kada dimatikan ke juri pemimpin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-hadini wa qul niyatin sallallahu alaihi wa sallam. Nabi al-Fatihah.